Nay mga oras yumanan gagayam, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod man kanik kabsat LV, saan napudno na gantintay patangatang ang mga ganyo drama ita. Nga makablawa man pa ni Victor Mercolio, dita Riyadh, Saudi Arabia, at taga Jacinto Victoria Tarlac. Ni Mayan Jaravata, dita Northern Cotabato, Joji Cruz, dita Singapore, at taga Pangasinan. Nasimanti ko na ni kabsat LV. Dear manang biyanang, nasapa ka na ulila isa pimanawak iti lugar mi, tapnag sapul iti trabaho iti syudad. Ada ka trabahwak kat nagbalin mata nagayem ko, kan kadwak pa iti boarding house ko. May papan kada kami iti gayem ko ti pagtarayan to'y kapadasak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Juna, kaano nga tanga itad ni Madam ti sweldo tayo? Dahita ti Jack mo, friend. Panagsusweldo, idi kalman ng awan mo tinted na. Kanayon langan nga mala daw ti sweldo tayo. Ika, tanusan talata at aguray. Itid nang tumula siguro. Ay, kas ano nga rodan nga jay, date me, no kasta lang. Sapay na ibus ti kwarta kon. Naa? Kano laang iti nag-break kayo iti nobyom, friend? Itaadamanan baro ang nobyom? Kat siyempre ada nga rod reserva nga ko nada. Ay! Apay, iso na lang ayate ada reserva na. Urasyak mata. Ay, un gayam, kumusta kayo matan nga kani Philip? Hey, nasaya at latamot Sa paminsan laangan amapan iti inuman na pagtrabahuan ta. Kat inaklon mon. Ay, saan pa'y? Pagpanunutak pa'y man anaimbag. Ada pa'y ngamin ni Carlo. Agdat-daton mo't laang dayjay kanya. Ni Carlo nga katrabahuan tayo. Wen, jak nga rod amuno, asino kadakwada ti pilya. Ay na, sa wakas, nakasweldo tayo matlaangan. O di, matuloy yun, ti date yo. Ay, katuwan Apay, kapoy. Ay, anya nga oras, ti panagawid mo. Agsapanton Pagturugang nga rod. Iti boarding house jay kadit ko. Awan ka no ngamin kadwa na ijay ta nagawidan ni adiyang na. Ay, no kasta nga rod, paumayag to ni Philip dito boarding house ta. No, okay lang kin ka Sige lang. Awan mat problema no maipapan iti data nga banag. Kita lang dyan ta baka no makita jay bakat nga landlady tayo kat ay. Adumanan nga ibagbaganan. Mga babaen tumanan. Nakitak ti lalaki anang sukon iti best friend mo itay Jonah. Asino da itchay? Ay, kwa, nana. Di mo ibagaan nobyo man ni Elvi da itchay. Ay, saan mo't siguro adakas no makirelasyon manen, nana. Single mo't tun tigayim ko? Anya? Babae kayo ngam kastakit din. Agsisinukat ti magsuksukon kada kayo. Nudado ba, agsisinukat pa iti umayin nyo iti boarding house yo. Tinapatag akit, agbaybayad kami iti abang minana. Concern naklain kada kayo iti gayim mo. Mawanti rumba nga pagdanagan nyo, taam mo mi ti araramidon minana. Ay! Narigat ti mailawlawan, basag. Nay, simangput ka mo, gaya mon, Elve. Uwan, nasa pa nga nag-awid ta baka makita nakman ng jilandli dita. Apa nga agsapati pa nag-awid mo, kunanan tumanan. Nagtuktok nga rod idirabi Salsaludsudin na, no asino, dyan ang sukon kan ka. Talaga matdata nga bakat nga, anya kumatibibiyang na ngay. Saan mat nga iso natimang pakpakan kanya ta, di ba? Wen, amo pa'y man mo't iti day tabak. Sapay nakapigpig sa tiniwat na. Saan mat ngamin nga nalakatag sa politi boarding house? Ay kaganos talatan Naimbag dito'y talibre ti danom, ken asidag pa'y ti pagtrabahuan ta. Sa bagay mat kay ti Ay, ni Philip ngay. Ay, nagawi dun nasapa mo't arimwar. Kat, kumusta mo't ti date yo? Mayat lata friend. Hang kami nga ng restaurant.
Nag-take out kami lang ang itikinan medyo boarding house na. Ay ka, maturog ka nga rudin Madlaw na puyat ka. Kaya dapay trabaho tayo ton rabi Anyat mapaspasamakin ka, Elve. Itay pa'y ang makadkadlawa. Pas nasaan ka nga okay. Ay, maulawak nga rod. Apa yan? Ang kumana mo. Ay, mabitlaan. Takasaritak ti bosta. Ibagakin ko ti kasasaad mo. Nung babali nakatagawid ako mapay. Talaga nga hangkon nga kaya ti bagik. Ay, uwan. Isu ti ibagakin ko na. Di bali taman manulaan mo ti customer tayo ita. Ala, panawan ka pa, ta kasaritak ni boss, wen. No, kasta. Masikog ka, LV? Ang kupulos nga yung pagharap nga agbungat napasama kada kami iti dayjay nga lalaki. Ay, una yung nagasata. Ni, anyat kahit mo nga sawan, hamoy baga nga masikog kamat. Kasta nga rod, friend. Imbaga ka ni Philip, idi na palabas sa lawas ang di namat maglunti si Kuko. Ay, no kasta, agpadata nga rod. Ay, oray ni Fred, awanan bibiyang nakanyak. Linukunak na dyan nga lalaki. Ti ko na nakabsat na ti kadwa na iti dyan nga boarding house. Nga mahaan matgayam. Nubya na matgayam dayjay. Anya? Kasano ngayon ti trabaho ta? Numamuan dati kastoy nga kasasad ta. Sigurado nga papanawan data. Ay, mailimod tapay. Agtrabaho tapay iti uray manong abulan, friend. Nasken nga agurnong ta. Tapno adda pang rugyan ta. Agsarita tapay man, LV. Ha? Apay ayana na inga? Idi pa'y napalabas sa bulan ang makadlawak. Ha? Masikog kayo ka di itigayem mo. Nana. Ibagam ti pudno kanyak. Madlaw ngamin na dumakdakkel ti tiyanyo adwa. Tangiwat yung mata. Nagpigsa. Kababain na kadagiti lumabas nga tataw. Ngam, agpaisaw masikog kayo. Uwan, nana. Ay na. Dahitan ti bagbagak ka na kayo. Oh, anya ngay ita. Nailawan kayo. Kat, ayan ngay, dagiti nakasikog ka na kayo. Awanan. Awan ti sir bidagi nga tattao. Anya? Ay, sana mabalinti kasta Kasi kayo, no di na kayo tulungan. Ay, awan maramidan, men. Nagpukawan nga kaslasok dagi nga tattao. Awatan milatan adi kastoy nga gasgasat me. Ay, nagrigatan ay ati kastoy, friend. Ay, naku nampay. Imbag ata, nga dakal ti binayadan tayo ospital idinag-anak ta. Narigat latagayam no awan ti kadwa, friend. No awan maibaon. Uray na dagsin na trabaho, kapilitan nga ramidin ta. Kat ano santan, Anya nga rod ngay. Ay, awan ang ti plano nga agawid ijay lugaryo. Diyak kayatan tagsubli ijay. Tawam mo lasang petak ijay. Taam mo ta broken family kami. Kahit si kangay. Uray siya ka? Awan mat lang ti sang petak ijay. Ta nabayag matan nga natay dagiti dadakal ko. Awan mat kakabsat ko. Isong ay tuyakon. Ay, no saan ta nagtrabaho iti dayjay nga inuman. Saan siguro akas iti nagbanagan ta. No siya kakat. Hanakon nga agsubli iti dadya nga inuman. Kan hanak matlangan nga makirelasyon. Anya? Narigat ti mailawaan manan. Guston jay na minsan nga nailawaan ta. Hantan nga nayunan. Sa bagay, friend, husto ka. Narigat tagsapol iti lalaki a responsable. Ay, iti kastoy nga sitwasyon tatadta. Ay na. Talaga nga marigatan ta. Iso nga agtulag ta niya. Hantan nga makirelasyon kahit kailan.
Agpapadamat lang dagita nga lalaki. Madamot kit di puntom. Narigat ti makatumpong manen iti irresponsable. Di bali takanayon mo't nga agkadkadwata. Wen hanta nga kasapulan ti lalaki ti biyagtan niya. Nangyaga kiti tinola, nakom. Ay na, agyaman kam unay nana. Nakaturog pa'y mo't gayam dagiti anak yo. Uwan nana, uray ni LV nakaturog pa'y tanapuyat idirabii. Ada ka di pa'y bagasyo. Ada pa'y mo't nana. Ni bagayo laing kanyak no kasapulan nyo titulong ko. Ada aklaing ditoy. Pagyamanan mi unay, nana. Uray no kanayon kayo asung batan idi kat nasaya at kayo latta kada kami itigayom ko. Uray natangkan ti ulo mi adwa kat di na kang pinapanaw. Basta di yun ulitin ti kamaliyo. Nana, kun saan kami mutlaangan ngagtrabaho iti dayjang nga inuman? Awan na. Mangkita kayo laangan iti daduma apagkwartaan nyo. Mabalin nyo ti aglako iti makmakan dita sangwanan. Awan no saan. Ipadas yung ti ag-online selling. At least, makaduwayo pa'y dagiti anak yo. At iti bingay mo, iti napaglakwan ta, pren. Oh. Uy! Ay, ha? Juna, asino jay lalaki nga kasarsaritam tadtay? Dayjay ka di? Ni Jacob dayjay. Agararam kanyam. Nubyukit din, pren. Anya, kaano pa'y? Apay ngayon may bagbaga nga dagayaman agararam kanyam kat inaklon mo pa yan. Kunak, naglaw mo? Unay kamatan? Di ba, nagtulagan ta nga awan ti makirelasyon? Kabalan ta matiyagbiag nga uray awan lalaki. Kasanon ngay? Amang anuhan nga mapagtalkan man ang dadya nga tao. Ala, nasaya at atao ni Jacob. Saan akas kadagiti lalaki na amuta idi? Ay kanun gayam. No malpas ti balay nga ipatpatakder na. Ijay kaminto nga agnaed. Ha? Panawan na kami ito yan. Kwa, pren. Mariknak ngamin disidido ni Jacob amang ikalay sa kanya. Ay, unay matan. Han nga kasta tinagtulagan ta edi. Pren, di na kumaguraan, Ta sino nga iti hanga gumura no kasta nga try duran nak. Han mo nga tinungpal titulagan ta. Nagasat kalaunay tanaam-amom ni Jacob, Jonah. Wen nga rod, nana. Agsingsingput kan ha. O nagasat ka, tada lalaki anang seryoso kan ka. Wen nana, kan agyaman nakadagiti tulong yung akada kami, kabayatan ti kaadami ditoy. Nawan na nyaman na. Di mo lipatan ti sumarungkar ditoy no saan ka abisi, Uwin na, di kay madanagan. Niningay LV. Anyamot nga iti plano na. Agnaagdalat ta dito'y taawan mo't daduma apapananda, nana. Kinapudno na. Nasakit, tinakam jay gayim ko kanyak. Oh, apay ka no? Gapo, tan nakirelasyonak manen. Nagtulagan mi ngamin idi nga awanan ti makirelasyon. Ang naamamukmot nga rod ni Jacob, nana. Aniya? Alala. Patsyak, maawatan na kan tumatlaang jay gayam mo, John. Di mo kumagurguraan jay gayam mo, nako. Asino matehan nga gumurangay? Kasdya mate naramid nan. Agbalin kakit di ko maanaragsak para kan kuana. Di ka madanagan. Kas kan kuana, maamamom tumat ti lalaki para kan ka. Ay, wen gayam, mabalin nga ibatiak ti anak ko kanya yo, nana. Apay, sa dino ti bapanam. Agbiro ka kumaiti pag-ubraak. Sige. Siyak ti makaamo iti anak mo.
Ket saysaya atom ti agsapol iti disente at trabaho. Iti kasta, maited mo dagiti masapsapol ti anak mo. LV, anya dyan nadamag ko? Inuman mo't gayam manan ti pagtrab-trabahoam. No choice nga rod, nana. Kita ata amang ano mailawan ka manan. Ay nahan to nga mapasamak data. Sigurado amlaan. Hang kayo kadi nga madanagan. Araramidak man ti amin, tapno ayatan nak da nga tidi. Tapno ikasarnak mat. Tedi? Uwan ni tidi. So kay may iti inuman nga pag-ububraak. Agpapaaramakan niya na hanakit din nga panpansinan. Han nga makarek na. Iso nga aramidak man ti amin nga kabalak. No kailangan nga gintutumbuyak. Tapno agbalin kami nga close. Aramidak. Iawit konta ito da nga tidi. Pangaasim. Pilyo man na imbag ti lalaki apakiin na yatam. Nangrurakit addan anak mo. Tanyat pa nagkitayo kanya. Diyak amo tagpili. Inuman manen tinagamamuan yo. Di mo amu ti husto a kinatao na. Diyak kaya ta mailawan ka manen. Di ka agdardarasudos balasang ko. Uwin, nana. Good. Matuloy ka di matlang ti plano tayong agsyat, tidi. Wen, iti boarding house ko langan. Sige nga, Rod. Siyak ti makamoy ti arak nga inuman tayo niya, pare. Sakto mati makamoy ti pulutan. Agtik sakto kanya yung kalpasan ti trabaho niya. O na, orayak ti text mo. Ayabag to dagiti gagayem ko, tapno adda kadwatang agsyat. Dato ti ginatang ko nga arak, pare. Upat nga buti. Nagadon. Kat kunak manumay dagi jay gagayam mo nga kunam. Sana sigurado na makaumay na. Di na matriplayan ti text ko. No, handang umay di dua talangan nga agsyat niya. Ay ka na. Apay ka po eh. Kat anya nga ti ginatang mo nga pulutan, pare. Nagluto ak iti adobo. Sige nga ron, irwar mo taro, gian takit din ti agsyat. Panguro-urayan ta kadagi jay kakaduwata niya. LV, madlaw ana hangover ka. Wala na tanagsyat kami ka ni Teddy. Sigurado ka abaro pa'y dayjay alalaki. Uwan nga ron, single ni Teddy. No, agbong at napasamak itinagbaatan, hindi mayat manan. Sigurado nga ikasarnak to. Ikamat ko ati bagik kanya, ano agsikugak. Ta ipakitak man ka ni Juna, nga hanlang nga iso na ti ikasarda. Oray siyak mat, Hindi. Palagi pan ka manen LV. No anyaman tinagkamaliyam idi, di mun ulitin. Kasano, no itarayan da ka manen. Nariga ti mailawan manen, balasang ko. Teddy, ati bagak kanyam. Anya data? Ibaga mo, tadapay papanakin ton madamdama. Masikugak. Anya? Nagbunga tinapasamak ka data idi napalabas nga bulan. Ay, pangaasim man, Elvie. Di nakangawin iti kasta. Anak nga gang angaw. Ibagbagak tagpaiso. No ang kang amamate, ada pa manaknak ko. Nailaw ang tala, iti dahi di arabi. Tagpada ta na bartat. Ngam saan ka nga ayatan? Uraya niya taramidak talaga nga hanak kayat. Hanak nga ayatan. Hanak nga ikalaysa nga uray masikugakon. Sana kaskan ka ti babae a type ko. Kan may saka atumboy, saan ka di? Ay kwa, hanak ka di nga tumboy. Kunkunak lang dayjay. Pudpud no nga babae ak. Basta saan ka nga ayatan, Elvie? Apayad da ka di parikot mo, LV. Di ka agro nga, ang mga numariing ti anak mo. Abay, anat na pasama kaya. Talaga nga awan namakit na dyan nga tidi. No di nakakaya ti may sa lalaki, di mo ipilit ti bagim. Kasano nga ron nga iti si Coco?
Nakasta! Masikog ka man eh! Uwan nga rod, nana. In black nakpayan ni Tidi. Nag-alis matlang iti boarding house na. Oh, day tanti bagbagakken ka. Kasi ka man nga roden balasang ko. Awan ka diti trabaho ita, Elvie? Ay, agla ko aklangan iti merienda, nana. Nasaysaya at pa'y tapno mailiklik kamot laeng iti pakaisag makam. Ay, jakman amo no apay nga kastutigas at kanyak. Ish. Agpanunot ka nga minanaimbag, sakbay nga aramidem ti may sabanag. Narigat ti mailawan kunak nga ruden. Sikan tumutlaeng tinakakaasi iti odi na. No dim ngagak kumakanya yung idi. Talaga maudi ti babawi. Agam manyangay nga rod. Agsingsingpot kakit di. Dumteng tulat na ti lalaki may kari para ken ka. Iti kastoy nga sitwasyon ko, ada nga tapay mangayat kanyak. Nga oray may saak nga disgrasyada, nana. Anya tigatangan niyo, manong. Sa anak na gumatang, umayak na makiis-istoryakan ka. Ha? Hindi pa makitkita ka. Mabain at makisaritakin ka. Tamangan ko nakno di naktumat lang pansinay. Ay, kastaya. Sa gayam ni Selmo, may saak abalaw kan pensyonado. Awan nobiyak. Ha? Mabalin ka day, di makisiningad kan ka adeng. Akat. Uwan mabalin lata, manong. Pasaray inal daw metin sa sarsarungkaran na kadayjaya Selmo. Ay, ang kuman nga amoy ti dayjay nga tao. Papansin launay. Panagkunaket, kurso na danaka. Ay, awanan oras ko iti kakasta nga banag, nana. Nakong nasaya at atao ni Selmo. Hanan nga lalaki ti priority tadta. Ag urno nga kit di para iti panagpas nga ko. Nakiitak nga inikan na ka iti chocolate, idi na minsan. Ay, uwan kinan kaon. Ngam, han nga gaputa kinan ko ka-type ko matanan. Ay, si kakit dimot nakong. Anya tamom nga'y amang ano ni Selmo gaya mo na talaga ti paraken ka. Sabong parakin ka. Uy, kumkumpor may matantet itad mo kanyak. Gapo, napatid ka kanya. Ha? Imposible no di mo madlaw nga anda panaggustokan ka. Nga, uray kastuti ka sa saad ko. Okay lang ba't kanya? Awan parikaw. Maklunak nga uray adan anak ko, kat masikugak pa yan manan. Uwan Kasta mo no ay ayatem timay sa tao. Maaklon mo amin. Sapay awan pa'y planok nga makirelasyon manan tadta. Mauray nak nga ta. No aklunin nak, awan to ti pagbabawyam. Nakasagana ak amang ikalay sa akin ka. Kalay sa nga dagdagos. Isuntumot lang ti pagturungan na. Lokasta, aklunan na kaon? Uwan ata nakapas nga yakon. Uy, agyawan ak. Di kanto agbabaway ang nangaklon kanya. Sigurado ka Wen, di kanto marigatan. Tatulungan ka amang padakkel kadagiti anak mo. Kat apaman amalpas ti kasarta. Agnaid kayo ni Jibaray kaw. Ibilang kaw kaspudlo nga anak dagiti dua nga anak mo, Elvay. Promise ko na itakin ka. Aklunak nga ididamo talagang awan na pulos panagayat ko ken ni Selmo. Napilitan akla nakikalay sa kenkwana takayat ko lang nga adamang tulong kada kami nga agiina. Nga ang bayat ti panaglabas tal daw, iniinot matla na sursurok ngay nayat ti asawak, ta nakasingsing unay kada kami nga agiina. Ba nagapagyamyamanak,
nakatumpong akiti lalaki anang itakdar kanya. Kaya tita upatan nagita anak ko ta damat duwang anak mi kan ni Selmo. Alakastan, tugayam mo, LV. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, timay sa kapadasan, timay sa kabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan kada kayo amin, ni Apo Diyos timang tarabay kan mang bendisyon iti tunggal maysa. Hello kada kayo amin, manipod ka ni Kabsat Juan, saan napod no nagantintay drama ita. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay ti amin, makablawa man pa ni Glycil Erese, kani Glidel de la Cruz from Glycagin Bostinera, ni Brenda Morillo, Janice Javier, kan Bella Ayawan. Kastimanti ko na ni Kabsat Juan, Dear Manang Bianang, naladawak ka ng asawa ta nasurukak 40 titawan ko idinaadaanak iti nobya. Gaputadyak kaya ti makankantrawan ing karigatak tinagaram. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Ay, nukasta, mga sawa kan, Juan anak ko. Wala na. Ay na. Nagsaya tinadamag data. Ay, maragsakan ak launay anak ko. Masadutak ko man ang mga asawa. Nga madumot nga min timang kankansyaw kanyak. Kasursuron ko pa yung timakan kansyawan. Makadandanog ak mo damang kankansyaw kanyak iti baak. Ay na, kasla di ka pala na iruwam kadagita at tao. Amumbay nga do ti managkansyaw dito'y lugar tayo. Wan nga rod Amin samot na natattao dito'y lugar tayo kat managkansyaw. Sapay no isuda ti kansyawam, mapikunda. Alala, di mulatan ikaskaso dagita at tao. Sa nabalay, ta sanda kantaw na makansyawan, ta mga sawa ka na nakaw. Wan mat kat diya. Ala, agsagana kayo nga rod, ta dumanon tayo nanan. Sino nga'y may asawaan ni Juan Kasinsain? Taga kabangibang na ilay, kasinsinjuway. Agkasaran jay ka nakam, awan taon ti kansyawan yaw. No kasta, graduate nga rodan ani Juan iti kinabaak in sandalya. Ay, huwin na, kasinsain. Naimbag nga raw ta nakapanunot mutlaan. Kuna lano sana kung na maadaan iti apukaw. Okay, naimbag no ubeng jay asawaan na. Amangan mat no bumakitain, di san mat la makaanak no kasta. Ay, ubing pay jay nubya na. Agtawin la iti 25. Ay, kalalaingan na nga ron makaanak pa'y daya iti 5 no 7. Ado na itapito. Uray talulaeng mayatain. Malagaran, nasayat unay ta makaasawan ni Juan. May kanmanan ni tila uya ti bibig na tao. Asino ti alain nyo nga abay intun kasaryaw, Juan, Edna. Jak amo ka ni Edna, na. Isaw ti makaamo ka na kita. Ay, kwa, agbingay ta Juan. Mangalak iti partidos may ta mangalak kamot iti abay iti partidos yaw. Ay, uwin may mayat no agbingay. Hala umaon na kita ibaak. Tayo suda ti agabay, anak ko. Anya? Ay, maring makaasawa na mo tayo no agabay da. Naimbag no kayat da. Ay, kayat da. Pay kita sa adin ngay. Bayab, tasyak to ti mangibaga kadakwada. Adaw, ti baak akakabagyan tayo. Sige na nang, tapag paparisan tayo da. Iparis tayo dagiti kakabagyan may ababalasan kan babaraws. Naimbag lakit din, ten salbar na kiti kinabaak, Edna. Ay, win awan ton ti mangkang kansyaw kan kakas iti naibagam kanya. Wan nga raw, may estresak iti tunggal kansyawan da. Isungay ta, nga, dagita ama nagkansyaw. Napintas kan ubing pa'y tinaasawa ko naman. Basta di ka ko magbalbaliw. Juan.
Sapay ko matagtali na ti kinasingpod mo. Uy, apay ko mga baliwak ngay. Inborn ni kinasimpot ka. Isa amatayak madla na simpot lataid na bakal. Itatanalpasin ti kasarta. Aghani mo tamamut, Juan. Kailaan. Saan na ita nakani mo? Gastos lang na ita. Kasta nga minti naramid ti kabsat ko, dinalpas ti kasarda. Naghani da. Idi kwan, nagsikog adagos di kabsat ko. Kan uray di insan ko. Kasta mo lang ti naramid da. Kan tegayim ko. Nasikugan da maadagos. Sika aghani mo tangarod no kastati ko nam. No saklamay sa uray saan na ita. Ang mala, pagbigyan ka, Edna bakit? Nakasangpot kay mo gaya mo anak ko. Ay, kumusta nga iti honeymoon yo? Mayat ananan. Iso na lang, takas lang na bambano kaklaunay. Anda yung amin na lugar tinapanan may. Mano nga aldaw yaw itinapanan yaw. Sigurado daytan. Maadda anak laki ti atago sa iti apukaw. Una. Namnamaan niya, ngayon ton umay abulan, masikugan na Edna. Ay da! Sa ite na kao na makakita iti apukaw. Ay da! Karuprupak tukuma. Triplets ko mati sikog ni Edna, tapno mamaminsan. Tauray hoston ti triplets no kaskasanaw. Ay, nagmayatan ngayon no triplets. Ngam, uray singin. Ayos daytan anak ko. Uno, uray may sa mayat lata. Nalangar, ta iturog ko man biit na nang. Kaslak mo tagtrangkaso ng gapoy ti bandog ka. Edna, kumusta nga iti ad asawa na? Ay, mayat alin eh. Naragsak. Kahit kasanaw, nasingpot mo lakaday ni Mang Juan? Kuwan nagagat pa nga trabaho. Nawan trabaho na, saan latang agtal na. Di lararamidan na ijabalay. Ay na, nagmayatahin. Ay, awan sa pa'y bisyo na. Awan apulos, Lini. Trabaho bisyo na. Kat, intriga na mula ang te matmatgadan na kin ka? Kuwan sakti para gamiti kwarta may. No, naimbag pa'y. Ngamsyak ngay. Ay, sugador lang nga rodan jay asawak. Artag kan babairo pa'y. Uray kumanusan ni stambay. Ay, konsumisyon na jay asawak. Kasano nga rod dagiti mga anak yung ay, no awan trabaho nila kay mo. Ay, nailumlum kami ay iti utang. Puro utang tikan kanon me, Edna. Isu nga ay napo apalan ka. Tanakatumpong kay tinagagayit ka nasingpot nga asawa. Sana kas iti asawa. Nakasadsadot. Diyay lamamutaw ti paggagatan na. Awan ka di pa'y, Edna. Ay, awan pa'y ngarod lakay. Kunak no addan ngam na dilay lagayam ti panagbinulan ko. Apay ngay nga ta. Kat ipaspas nagtamot ti makabukal iti anak. Uwan ngarod Angam di ta mapukawan iti namnama lakay. Ay, bambanog laeng no talaga nga awan. Ha? Apay ngay nga ta. Sino nga tangay kada diferensya na kadata? Awan mo siguro, Juan. Saan nala siguro at simpo pa ita, Wano, adda puliyo abaaw, wano Lopez. Ni, awan mo't, Pulimin to pa tinagado ti anak na. Tadagiti kakabsat kan kakasinsin ko ka pinaadwan day ti anak. Imposible mo at siyak ti ayan ti diferensya. Awan pulimi akasta. Ala, anusan tangarudan at agura hilakay. Saan na pa'y siguro at simpo ita? Urayan talatan. Kahit kasanungay, insan. Nakabukulain dahuan iti anak. Awan pa'y magkasinsay. Mano abulan dan nga agdindin na. Saan pa'y mo lang agsikog ni Edna? Nay, apay ngay. Kumapoy sabat jay kaanak ka kasinsay. Ay, agawaan na tasambutan na ti agputaw tanay.
Mapaanon ti tawad na. Kasta garod mo ti ibagbagak, insan, nga talagan sa nga awan pay. Langasawa ka ngagpaisaw. Ngam awan mo't putot, maho ka anakan. Adanto, uncle? Kumapoy kan samot nga main ka anakan. Nangikas-kasar ka pa ilang araw, no awan mo't putot, maho. Awan useless ka anakan. Apay aya, adidak sarsardengan akan kancyawan, uncle. Hindi awan pa'y asawak. Kanayon ti kancyaw yu kanya kamay sa kabaak. Itatanang asawak. At dalatamot pang kancyawan yu kanyak. Apay akasta kayo? Nanay. Di ka nga rod agungit. Abarok. Rabak ko lang, mate. Di ta kayo malangan. Tamang ano makadano ka kadina oras iti kalbo alakay. Edna, manot tawin mo? 26 ko na, friend. Ala, sambuto mo ati aganak tanay. Paano ti tawin? Ay, awang mga rod. Apay no, aghanimon kayo manan. Sa balimot a lugar, ti papananyaw. Busy ni Juan. Kanayon ti overtime na iti trabaho na. Ibagam ata aglibay laan. Uray man agawa no, awan to mo anak namang tawid, iti apelyido na. Huwag nga rod. Sige, padasag to nga ibagakan ko na. Ano kaya na? Apay, saan mo ka di mabalinta aglive iti trabaho, Juan, lakay? Apay aya bakal? Aghani munta kumamanan. Agrelax tamot uray sagpaminsan laan. Bareng maagdaantan iti anak. Padasan ta ka di taghani mun iti sabali manen a lugar. Ay na, gastos la da ita. Kan sayang ti trabaho kung naglangan na. Italaang manan nga aglive ka. Raden, bambanog la da ita. Talaga siguro asaan ta agasat ti maadaan iti anak. Di ta kumamapukawan iti namnama, lakay. Napukawan ti namnamak bakal. Aklunan talatan no talaga asaan ta maparaburang iti anak. Saan ba't laadata ti kastano bilang lang? Ado, ti awan anak na dita. Iso nga ayos lang dita. Nalala, maturog takit din. Nagsapa pa ilaang maturog tan. Tawan ba't aramidan tan, di maturog tan. Kasano nga ron na maadaan da iti anak, kag sadot-sadot ka mga men? Bambanog lang dita. Maturog takit din. Payakas ta tilanggam nga imay dito'y balay, Edna anak ko. Ay, naimbag pa'y ni manang ko, masikog man gaya mo, nanang. Dayjay ma, itakabsat mo may. Di na mo ti aktipid iti anak. Basit pa'y la jay inaudi nga anak dagang masikog manayin. Mayat ki di ati adot anak na nanang. No, adda maipakan. Ngamkas jay mo nga raw nga awan trabaho jay bayaw mo. Jay mo la agputo ti paggagutan na. Nagagayt nga agputot dayjay. Ay, sana all nagagot. Nagagot mo jay asawam Kanayon pa'y nga raw ti pa nag-overtime na. Nagagagot mo nga ada yung nilakay mo Gamjay asawa ti kabsat mo, Edna. Saan nyo amawatan ti kayat ko asawan? Saan dak amagets, nanang? Adto iti sweldok bakit? Nainayon di tan ti bayag ti overtime ko. Kompleto reta. Mangidulin ka man tapno adala ta savings ta bakit? Ay, an-anwan ta nga iti ado nga urnong nawang mga anak tayag agawaan ta. Di mo namnamaan na ita. Talaga siguro saan ta na maadaan iti anak. Lipato mo ti may papan iti da ita. Ay, basta siya. Sana ka mapukawan iti namnama. At danto pa'y dagiti kalpasan ti 5 atawon a panagdanada sada na adaan ni iti anak. Ay na, bambanog da ita kunak may awan da ita. Ngala, inka agita saran ta mangrabi itakit din. Kalpasan na, maturog ta. Dagitaw, anak ko. Kakastoy ti kanam, ta healthy foods dagitaw.
makatulong ka no dagitoy ataraon tapno agsikog ti may sa babae. Ha? Aramidon tayo ti amin akabailan tayo tapno agsikog kan anak ko. Wano, padasam nga tati agpailaw. Ay na, saan na masapul dagita, nanang? Awan kastay padasin anak ko. Bareng agsikog kan. Di anak yo ati kasarita yo. Taiso tayan ti problema. Apay aya. Kano nakasadsadot? Ha? Sadot nga. Bambanog kano lang dayta. Pampanunutan na ngamin, asaan kami kanon ama paraburan iti anak. Naklon na kano dayta, nanang. Anya? Namin ado kano na pinadas mi, ngem awan kano latta. Iso ama sadutan. Anya? Apay Juan, masadsadot ka kanumitan kunajay asawam. Masadsadot nga. Naggagitak tupay. Kanayon ti overtime ko iti opisina. Kan oray day off ko. Sumbre kaklatan ako tayo supay ti sweldo. Sana kasta ti kayat ko asawan. Napukawan ka mo kanon itinamnama amaaddaan iti anak. No pinadas mo na minsan, wano namidwa, wano namitlaw ket awan. Kuston, bambanog laday ta. Ha? Bagbagaan nyo man kayo di nyo manugang iyo. Ipilit nanto, matagsikog ket talagang arod nga awan. Saan kami siguro ang maparaburan iti anak Ay, ubing pa'y jay asawam anak ko. Agsikog pa'y day jay. Basta aganos kayo. Di kay ka di mapukpukawan itinamnama. Basta na po kawan, tinamnamak na nang. Ipilit mo kit den, no talagang nga awan. Bambanog laday ta. At iti sweldo bakit? Medyo dakkel tinasweldo kita. Ta nagsasara no ti panag-overtime ka. Yag mo nga rudan. Nay, apeng aglaladot ka ang mga awat iti sweldo ka Saan kan samat na naragsak bakit? Kasano? Agawa ka nga agawa. Ngamawan mo anak ta. Uray may sala kumatagbalin nga anak ta mo. Tapno da kumamot ay wanak. Tamakaburing mo taggigyan latan dito balay. Saan ta na maparaburan iti anak kunak mo? Isalipatan mo na ta. Ay, pampanunutak pa'y kitin tagtrabaho. Makaburing mo awan ara-aramidon na. Saan na masapol nagtrabaho ka? Bakit? Umdas ti sweldok apara ka data. Nalakit din. Masapak pa yarong marno bigat. Diyak kaya tagpuyat bakit? So maturog ta. Napanandiid na nanan. Nay, ija ka mo Awan ijay silidyo aya. Diyak mo't nariingan. Kan awan dagiti kawas na. Anya? Napanan na nga rodon ngay. Awagam anak ko. Diyak makontak ti cellphone na nanang. Hello, Edna. Apay nga italang agring ti cellphone mo. Ayan mo. Adak dito Manila. Ang trabaho ak dito eh. Naglibas ako nata di na mga min palubusan nga umadayaw. Anya? Ay, agawid ka kuman bakit? Sa anak mo't ngagkurkurang iti kwarta? Maited ko mo't amin nakasapulam. Basta kayat ko tiyo madayaw. Kanag trabaho. Maburing ak dita nga nararamidan na. O sige, bye. Hello. Hello, Edna. Mabit lang. Hello. Nay, anyat sang sangitam, Juan. Nanang. Di mo't agawid ang. Mano atawan na ni di Manila. Di mo't agawid ang. Nay, anyat ko na aya. Sagpaminsan lang ag-text. Pasaray di na pa yan sungbatan ti awag ko kinkwana. Anya? Nay, apay nga tangay. Diyan mo na nang insukat nagsamutan di manugang yaw. Ay, di kag pampanunot iti negatibo anak ko. Makumikom la siguro iti trabaho na. Ay, awan. Pinanawandakan, Juan. Insukat dakan iti ubeng.
Madulimag kay man matanggal. Ha? Imbas sa patib ka rin yung tipakinagam ko. Kasta mo ti bagbagayaw. Ay, damag kumat nga may nga agsadot-sadot kakanaw. Awan talaga nga isukat na ka, ano kasta ka. Ha? Mano atawin na, nasaan na nagaw? Awid na na. Umawag paigan ka. Sana nangkal? Nabayagan nga wan komunikasyon may. Anya? Ay, awan nga rin. Di kan mang namnamakin kwa na barok. Amangan no insukat na kan. Papa Nam, Juan. Iji Manila na nang. Inaksapulan ni Edna. Anya, ay anak kong naglawat ti Manila. Amom nga raw ti pangsapulam kinkwana. Makaamuritan. Agpaspasara ka ko na. Barang makitak ti asawa ki jay. Di ba't ngamin umawawag kanya kon. Ay, agpakuyog ka nga rod Tadi mon sa amo ti turturong ijay Manila. Una nang. Natulag kon ni insan ko. Dua kami ama pa ni Manila. Insan, nakontak ko ni Edna. Kay, anyat ko na. Imbaganan ti address nga yan na. Ijay ti papananta. Imbagam ti ipapantay jay. Ay insan. Isu akila aton ta. Alaman nga ron. Mapantang nga ron din insan. Naimbag nga oras mo, Edna. Adda kami, kadwak ni insan ko. Kumusta ka, Edna? Agyamanak ta sa pulan kamatlangan. Agure ka. Apay ngay, amasikog ka. Uwan. At di kay mabalin apastrakan ta. At dati asawak di ta unag. Ha? Asawa? Anyat kayat mo asawan? Sorry Juan, adan sa bali nga asawak. Kat may katlunton nga anak mi sikog ko. Andiya? Iso di kan mang namnama pa'y kanya ka. Lipatan na kun, tanabayagan alinipat ka, Juan. Nalpay ti abaga kiti day gundaway, kat nagawid kami akas lagtay tayab ti panunot ko. Tadyak ni namnama akas jay tinamwak. Ado ti mang durdurog kanyak nga idarom ko kano ti asawa. Ngamdya ko ni inaramid day tatauray idarom ko saan na may subli ti napalabas. Nasakita na kiti usto, ngambayat ti panaglabas tal daw na aklon kumatlaang ti amin. Kat tilatan trabaho tinang ipamaysa kiti atensyon ko kat kaasin na adon tinaipundar ko. Gapoy ti panagagawak ngagtrabaho. Sanak mo tanan ng asaway ti sabali. Iso ngagmay may sa aklat ta ngaging gaita. Tapi mo say matan ti inak. Halakastan, ti kapsat wanagayem mo, Juan. Alaga gayam di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritan ti may sakapsat dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kaniti drama ti gayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, niya po Diyos ti mang tarabay kan mang bendisyon kada tayo amin. Hello, gagayam na imbagmanan nga orasyo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod man kanikab sa kaila, sana po na nagantintay patangatang drama ita. Nga makablawa mampay ni Brenda Garcia dita Das Marinas, Cavite, Mimi Dupaya kan Michelle Chavez, kan Mina Viniegas dita Cyprus. Kan makablawan matan ni Insan Julius Insyong, Insan Junalin, Insan Veron, kan Insan Gloria. Naragsakeng kay panagbuybuya ita agundaway. Kastiman ti kunanik kabsat kayla. Dear manang biyanang, may papan kada kami ti kabsat ko ti pagtarayan ti kayat ko ngay padramakan ka. Napili ngamin ti kabsat ko itagbalin anobyo. Iso ano at di na magustuhan ngagdaton kan kuana, pabainan na. Rugyak man nga ron ti agsalaysay. May mga oras mo, Kayla. Anda ka din ni manang mo. Adda manong mulo. Adda iji silad na. Sumrag ka Nagyaman na ka rin, Kayla. Mabitla, tayo nagkutoy sandya apasarabok kini manang mo. Ala, nagdakkel mat day taasan dyan manong. Talaga pinilik, tayo kadakla na ginatang ka rin. Tamok nga may napaborito ni manang mo rito.
Oh, excuse me ading. Ala, idisum di talami sa anan, Manong. Ah. Talagang amom ti paborito ni Manang ko aprutas, ha? Wala, nanguro na day ta nalabasit asandya. Kay kayat na day ta. Unya ron, kanayon agumatang iti sandya. Tapasaray igiddan na akanan numangan kami. Un nga raw, nakitak no kasano ti panangan na iti sandya. Madlaw a paborito na talaga. Ala, orayang biit ni Manang kainak ayaban iti silad na, Manong Mulo. Pag-awi demon, hangko nga kayat nga makita ti panagrup-rupa data nga mulo, kaila. Inka biit ka sarita, Manang, takababain mo't. Sapay amunang adda ka. Kat ibagam nga nasakit nga ipan ko kat hanak nga makasao ko nam. Mabaina. Sikan ati mangibaga. Jack nga rod kayat nga makita ti panagrup-rupa na takasursuron ko. Makapabakwardya rupa na. Nalabas ka mat nga agsasao, Manang. Nasingpot mo't ni Manong Mulo, Ingka papanawan ko nakne. Hanak nga pagpungtutan kaila. Hay, sapay adda pasarabo na nagdakilasan dyan. Burakak to pa iti sangwanan na. Ala, saan Sayang, kasaritam laangan ni Manong Mulo. No talaga nga awan namnaman akin ka, diret sa nga ibaga. Tapno sardengan na kan asar sarungkaran. Sige man langan. Ay, makangag kanya kay kakasakit nga sarita da dyan nga tao. Lukas ta, talagang awan namnamakan kanilya. Nakasaganak ba't nga aguray? Uray man o abulan, wan no tawang. Basta da ko man namnamakan ka. Awan nga rod, hangka nga makawawat. Nilya, Agpakpakaasi akan niyam anya. Sardangan na kon nga sarsarong karanta hangka nga kayat. Hangka nga type, hangka nga paganano. Isong agbiro kay tisabaling aramam. alang nga ron narigat mo't no ipilit ko ti bagikyan ka. Aklo nag-atigasat ko. Katwa na, kasta nga talaga ti rumbang. Ado mati babae ita? Alang nga ron, di ako nagbayag. Agyaman aklangin iti oras mo, Nilya. Nay, agim impake ka mat mulo, anak ko, papanam. Inakagtrabaho dyan syudad, nanang. Ah, nay, kalaat sa ti ipapanaw mo, anak ko. O nanang, nagpatulong akadago si ti kalugaran tayo magtrabaho dyan. Napahayak mo't ngaminan kininilya. Iso nga umadaywak pa ilang, tapno makailiwliwag ak. Nasakit ngamin ti pan nakapaay ko. Idi pa'y lang amin nga ibagbaga kasardengamon nga arman ni Nilya. Tamadlaw nga awan pa naggusto na kin ka, anak ko. Tiyamok ak, agtinag mo kanyak nanang. Ngam saan mo tagayan? Ay, ang anya nga ro da trabaho ti sir kami dyan syudad ngay. Bagar iti may sa grocerya, nanang. Iti ka di grocerya apag trabahuan na iti daduma babaraos kan babalasang dito'y lugar tayaw. Uy, nanang. Nala, nasaya at mga rod. Tapasig nga amom dagiti katrabahuam ijay. Ni, Manong Mulo, papanam, adda ka mo dito'y waiting shed. Agurayak man iti tricycle. Ta agpasudadak kayla. Sikangay, papanamad. Nagdakkel mo tabag mo. Sumra kak iti trabaho ijay syudad, Manong Mulo. Ay, lukas ta. Agkuyog ta nga ro din nagpasudad. Papanam ka di ijay syudad, Manong. Sumragak mo't lang iti trabaho. Inserrek nak ni Nestor akalugaran tayo. Iti grocerya pagtrabahuan na. Ha? Ala, nukas da. May sa agroserya ti pagtrabahuan ta? Nag-applyak mo't ka sales lady ijay. Kastaya, agtrabaho ka mo ijay. Wan, damanong Nestor mo't lang kinidyo pa'y akabsat na tinangisarak kanyak ijay. Aya, may sangarod titurungan ta, ading kayla. Kasaya at mata nagkuyog kayo ngay may kayla. Mulo, nga maguray kayo. Naimbag man ta nagrana kayo. Nagrana kami ijay waiting shed ijay lugar tayo, Jopay. Ala, agsaka na kayong ruden. Tamang rugin di trabaho yun madamdama. Kan may sa abanay ti pagnailan tayo amin na trabahador dito groceria. Man-mano ti stay out. Iso ada tayo tagkakabaling stay in.
Nelia, asino di sa nga ilim itay? Nagadumot itulbag nga agkakalumbitin niya pantalon na. Ay, big time na dyan agar-aram kanyak, tatang. Big time nga. Baknang? Wan, ado tilugan kan balay na nga papabangan na. Ano kastaya? Naimbag no barupay da ijay. Kaslan na taangan mo't time. Nasurok sa amot 40 titawin na. Wan, ngamayos lang data. Ubing pati kasta nga taw-tawan. Kaya't mo da ijay? Wan atatang, ngamhang ko pa lang nga aklonan. Agpakiputak matbaset, ah? Kano may nga klunan nak nilya. Nabayagan nagar-armakin ka. Nasurukan na makalawas. Unayan, nabayag aya para kanyam data makalawas laang. Ay sus, nabayag day ta na. Kat no idi ka ubingak. Kat kabayagan day ta makalawas sa panagaram ko. Maysa, unod dual daw kat aklunan da kadagos eh. Kat sa bali idi sa bali matatan. Aklunan nakit din, taagasawatan. Hanak to nga tanga agladingit iti sidong mo, Manong Randy. Baka nga'y pagsangitan nakto. Saan? Apay kumapagsangitan ka. Paragsagan ka kit di Tapag namayag to tibiyag mo. Adong, ti papaabangak abalay, kanvan ko. Isu nga agbyag ka akasla prinsesa iti puder ko. Sige nga rod aklonan kan Randy. Kat kano nga rod nga kasarnak ngay. Ay, iti kabita na panawagan na. Agkasarta iti bongga. Ay na, nagmayatan. Aduman nanti umapal kanya ko na ano kaskas ano. Kahit kasano, datan. Wanan Randy. Mula, rumor ta nga rodan. Tainta agrambak. Rambakan tati umuna nga aldaw ta. Kas agayan ayan. Apengay nga hotel mat nga dagos dato imayan ta Randy. Wen, tapno makainan nata. Nabannog ta nagpasyar itay. Isu nga ginanata mata. Hantamot nga nabanog. Tanapantala ang nangan iji restaurant. Panagriknak gamin kat nabampanugak. Aginanata pa'y sa tanto agawit. Katawan nga rodan siya kati makaamo, Randy. Sorry Kayla, no agar makin ka. Diyak mangamin mapaglibakan tiriknak. Bayat ti panaglabas dal daw. Na-develop mo't ang tiriknak ka. Si kagayam tayo ayatan. Mangmulo, anya laangan nga iti sawan ni manang ko. Numaamuan na nga agar-aram ka kanyak. Nang runa pa'y no aklunan kan. Awan bibiyang ni manang mo kadata. Di ko malaang maipapan kadata ti panunutan ta. Kinapudno na. Kababain ko mga ibaga dayto Ngam, alaman laangan. Nabayag mo tin crush ka, mulo. Anya, agpaiso Kayla. Wen, iso nga aklunan kan. Oh, agyaman na Kayla. Kayla, asino dyan nakamotor nga nang itulot kanya? Hangko nga makita dyan pa na nakarikap mat di helmet na. Ay, kwa. Ni mulo day jay, manang. Mulo! Apa nga yung tulod na ka? Wano inarkilam dyan motor na? Saan manang? Addan nagkinaawatan mi. Aniya! No kasta? Insublat na ka nga inaramday dyan nga tao. Uwan manang. Kat inaklon mo mat. Unang, tayo ayatak mo't manang. Ay, hangkang agpanpanunot nga. Ni, apay ngay akas tati sa umanang. Amom nga binastat ko, inaklon mo mat. Isungarod nga hangko nga inaklon, taha nga pasado iti standard ko. Sa balit standard mo. Sa bali mo't kanyak amanang. Ay, diya kaya't ni mulo nga para kanyam. Hang kayong agbagay. Sinaamkit din ta na sa papay lang. Agin inayat kami kinimulo manang. Ay, basta ang ko nga kayat na dyan nga agbalin nga bayaw. Awan na pintas nga masakbayam ijay tapada tamat nga mamermeraot. Ne, apay amalmalday ka Kayla. Ada ka di palikot mo? Kasano Jopay? Panawan na ko ni mulo. Ha?
Papanan na? Nagpakadan ijay grocery di kalman. Agap-apply ngamin para abroad. Anya? Kastaya? Ay, kat mayat ano maka-abroad. Tapno daras kayo ang makaurnong. Kat, saan kayo pangagkasar? Saan pa'y Taagurnong kami pa iti pagkasaran mi, friend. Wen, mayati kasta. Panunutin nyo pa nga umuna tayo sa bayan nyo. Sa bagay, mabitlaing aglabas ti tawanitan. When metkit di Ella, bumangon ka ditan. Taing ka mamigatay. Mano nga aldawan na kasta ti Jermaw. Aglaladot ka kanayaw. Ay, adda nga rod kayat ko nga kanan. Igatangan dakman itinitib nga mangga. Ha? Nay, apa yan? Aginaw ka. Uwan nga rod. Ngamahang kayo nga madanagan ta ikasarnak ni Randy. Bongga pa yang nga kasarti mapasamak. No kasta, ibagam ta pagsasaritaan tayong ti kasaryaw. Ibagam ta dumanon dan. Uwan tatang, basta igatangan dak nga rod iti mangga tapno sumaran ta tiriknak. Nilya, kailiw ka una yun. Randy, ada ibaga kanyam. Jak amo no maragsakan kawanuan niya. Anya tayo ta? Masih kugak. Anya? Ni, nagbiit mo tan anakargaan ka. Katnam na minsan laan ilaw anta. Kat ada kanumat nga talaga ti kasta. Kan si kalang mati nakagaraw kanya. Kasanday tan ngay. Ha? Apay, ada problema? Han mo nga kaya ti panagsikog ko? Ay, akwa, sana kasta. Nung naklaatak lang amin. Dumanon kayo kanon ko na ni tatang. Sige, takasaritak to dagiti tatakkel ko. Agawid ak ijay lugar minton bigat. Tay nakayaban ida. Ayam dan ngay manang. Itay pa yung urayan tayo tinobium kan ti partidos na. Ngamdi damot la sumangpatan. Aldawan. Ay, hangkaman mat nga agganat, Kayla. Suro ang mamatag uray. Na-traffic da siguro Tinamag mo ka din no ayandan manang. Han nga ron nga makontak ti cellphone ni Randy, tawan lakit di signal na. Ay na, makiasawa kan manang. Kalaat mo tipan nakiasawam. Kan masikog ka pa yun. Adanton ka anak ka. Wan kat kumusta kayo matan nga kandimulo? Sini na amon? Saan Tagin inayat kami mo't manang. Agkasar kaming ton. Apaman makabakasyon manipod abroad. Ay, nakasta? Nag-abroadan da dya nga mulo? Wan, kapampanaw na laidi na minsan akalman. Ket na ko na adya kon agsubli iti trabaho. Ta isula ka nun kag trabaho. Nene. Imbag man ta naka-abroad da dya nga mulo? Angam, oray pay. Hang kayo latang agbagay. Ha? Nilya, awagan man Genobium. Nagbayagdal nga eh. Matiktikanan dagiti kakabagyan tayong agururay iti idadanon da. Apay nga may nga inay, ayaban nyo dagita nga tataw. Kat dumanon da pay lang mat. Hang kami pay mat nga agkasar. Kit kayat da nga ron mo ti dumneg iti saritaan. Isong awagam no ayandan. Upat nga orasin nga gururay tayo. Nakabaybayag damay. Hello, Randy. Hello, asino da ito'y? Da kayo kaditina ng ni Randy, nana. Kadwa yung iso na. Ayan yon. Ay niya nga inangay pagpagam. Asawak ni Randy. Asawa? Apay, asino ka? Ay niya't masapol mo iti asawa. Ada kami dito'y airport ita. Agtor kami ijay abroad. Anya. Ay, ikwa. Kaya't ko mga kasao. Ada nga may napatag nga ibaga kanya na. Awan, mabit lang ang tanapan na nag-CR. Ay, aday tamad gaya man. Sweetheart, adawag mo. Kasaritang biitan. O sige, panawan ka pa dito, sweetheart. Hello? Randy. Agpaiso ayang nga ada asawam. Juan, isa apasin siya kan.
Sorry no nagliba ka ka. Di ka mabaling nga ikasar. Ta kasado ak iti mo ng asawa. Kat mo ikatlon nga asawa ti kadwak ita.